vim nws pab tsis tau uas yus lub neej thiab txoj kev uas khwv noj khwv haus nyob rau hauv teb chaws Amelikas no. Kuv yeej xav hais tias kuv lub neej ces nws yuav mus ncaj nraim es raws li txoj kev uas ua hauj lwm thiab khwv noj khwv haus es li no lawm xwb, kom txog thaum uas kuv laus. Kuv lub neej tam sim no mas nws kuj tsis muaj uas lub sij hawm es rau lwm yam dab tsi es loj thiab tshiab. Thaum sawv ntxov ces kuj mus ua hauj lwm, ho thaum yav tav su ces muaj project thiab muaj ua meeting. Thaum yav hmo ntuj ces kuj rov los mus tsev es los qhia tej me nyuam es ua homework, lossis yog family time. Thaum lub weekend no ces kuj npaj hais tias yuav ua dab tsi es rau lwm lub week xwb. Kuv yog ib tug neeg es yog tau ua dab tsi lawm mas yuav tsum ua kom tau tiag tiag, thiab nyiam kom ua txhua yam es kom muaj txheej txheem, kom thiaj li caum cuag es yus lub hom phiaj. Txawm hais tias kev noj haus los mus rau kev mus vacation, los yog hais tias kev ua tej yam uas loj loj, los kuv yeej taug es txoj kev thiab txheej txheem.